Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саас тыына билиннэ эрээри, кыһыммыт уҕарыйа илик, 42 кыраадыс тымныйан, туман будулуйан турдаҕына, Олимпиада чемпиона Лилия Ахаимова сөмөлүөтүн Нерюнгрига көтүппүттэрэ. Ол да буоллар Арассыыйа үтүөлээх маастара дьоллоох Дьокуускайга көтөн кэлэн туох баар сыалын барытын ситистэ, кини маастар-кылаас биэрдэ, оҕолорго автограф түҥэттэ уонна хаартыскаҕа түстэ. Ону тэҥэ 39 нүөмэрдээх оскуолаҕа физкультура уруогун биэрдэ уонна өссө биир бу сырыытыгар ситиһиэхтээх улахан бырайыагын сүрэхтээтэ. Ол туһунан биһиги бүгүҥҥү биэрибитигэр кэпсэтиһиэхпит уонна биллэн турар Азия оҕолорун выпускниктарын көрсүһүүлэригэр эмиэ тиийэ сылдьыахпыт. Бүгүҥҥү биэрибит нууччалыы уонна сахалыы тылынан барыаҕа. Тоҕо диэтэр, соҕорох интервьюларбыт нууччалыы тылынан суруллубуттара. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ. У нас бурные аплодисменты Лилия Акимова. Давайте еще раз, пожалуйста, бурные аплодисменты сменим наши гости. Токио кыайыылааҕын Лилия Хаимованы маҥнайгы нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатын иитиллээччилэрэ күүттүлэр. Саха сиригэр спортивнай гимнастиканан дьарыктаныы идэтийбит саалата Дьокуускайга эрэ баар. Мастер-класска Олимпиада чемпиона оҕолорго дьарык базовай хамсаныыларын көрдөрдө. Построимся все в одну шеренгу, пожалуйста. Давайте с вами начнем с небольшой разминочки. Прошу всех повернуться направо. И кто первый, давайте легкий бег по кругу. Побежали. Пяточки копят. Сгибаем. Хорошо. Налево. Вас. Бежим. Еще направо. Так, ну пыталась поднять спину, но сами на одном месте нужно делать. Давай. О, молодец, похлопай. Внимание. Марш. Так, хорошо. Начали. Давайте быстро, быстро, быстро. Ножки держим. Держим ножки. Да, ровно по полосочке. А где скорость? Узнала я недавно. А, эмоции хорошие, прямо очень рада, что она приехала в наш город. Наш город очень маленький, но такие спортсмены приезжают к нам очень часто. Очень понравилось, что она приехала к нам. Она научила хорошо приземляться, заскок, научила хорошо поворачиваться, поворот на 360. Хочется такой же стать сильной, красивой. Очень интересно было, много нового, очень классные комбинации привезла нам. Ну, всякие комбинации, которые мы до этого, может, и не делали, но элементы все те, которые мы умеем делать. Лилия Ахимову, я знаю ее ну, давно, и вот недавно я узнала, что она к нам приезжает, я была очень рада. Я занимаюсь гимнастикой 8 лет. В дальнейшем хочу получить мастера спорта. Буквально неделю назад ехали на первенство ДФО. Я там заняла третье место. Значит, ребятишек особо не выбирали, просто нам сказали определенное количество. И самых маленьких, естественно, мы не звали, а звали уже детей, которые более-менее что-то умеют делать, имеют какой-то спортивный разряд, чтобы им было интересно. И группы тут разные собраны. Ну, вы видели, да, от совсем маленьких, то есть первый класс, и постарше уже, которые дети у нас есть выездные, выезжают на соревнования, имеют уже спортивные разряды. Так я пришла в гимнастику в 5 лет и влюбилась. Тренировалась в Владивостоке до 15 лет. Все время занимала вторые места. Не знаю почему, никогда не получалось первые занять. Всегда занимала вторые места и не понимала почему. А потом однажды случились игры Дети Азии, которые как раз-таки проводились где? В Якутске. Я тогда первый раз приехала в восьмом. Я тогда приехала в Якутск, я увидела, какие там красивые медали. Они были очень красивые, и у них посередине был такой маленький алмазик, который блестел очень сильно. И я очень сильно захотела такие медали, и очень сильно старалась на соревнованиях. И тогда мне вот удалось занять первое место. Хотя даже в Владивостоке мне не получалось этого сделать. Представляете, на международных соревнованиях получилось. Потому что такие соревнования, которые проходят раз в 4 года, они на самом деле очень особенные. и не такие, как все. На чемпионате мира бывает такое, что выигрывают самые сильные, а на Олимпийских играх могут выиграть даже те, которые слабее. Потому что, когда соревнования проводятся раз в 4 года, у вас есть одна попытка, не каждый год выиграть, а всего лишь одна попытка за 4 года. Можете себе представить? Вы 4 года готовитесь, чтобы у вас была одна попытка выиграть. Этим и особенно Олимпийские игры, игры Дети Азии. У нас в Владивостоке не было поролоновой ямы. Вот у вас есть поролоновая яма, а у нас не было. А батут у вас есть? Да. Даже батут есть, а у нас не было батута в Владивостоке. В Москве тоже нет. И до сих пор его нету. И мы учили двойной сальто сразу на ковре. Мы не пробовали в поролоновую яму, мы сразу учили. И это было очень сложно и страшно. И когда мы решили с родителями переезжать в большой город, в Санкт-Петербург, когда я увидела, какой там есть зал, я была в шоке, потому что там было все, и батут, и поролоновые ямы. Ваш любимый снаряд? Мой любимый снаряд на самом деле менялось каждый раз. Сначала я любила вольное упражнение, потом я любила брусья, потом я любила бревно. Каждый раз по-разному. Есть же такое, что больше получается, то мы и любим. Согласны? Но лучше всего быть здоровым. Бывает такое, что когда вы не любите снаряд, он у вас еще больше не получается. Есть такое? Поэтому тот снаряд, который вы не любите, очень важно полюбить. Еще раз, раз, два. Маны сэргэ Лилия Хаимова 39 нүөмэрдээх оскуолаҕа физкультура уруогун ыытта, автограф сессия оҥордо, хаартыскаҕа түстэ. Оҕолор үрдүк чыпчааллары ситиспит чемпиону кытта көрсүһүүлэрэ, кэпсэтиилэрэ улахан суолталааҕын, кыайыыга кынаттыырын бэлиэтииллэр. Хорошо, ручки. Обычно физре у нас там проходит по баскетболу, волейболу, а вот тут у нас была эстафета, то, что проходит очень даже редко. Мне понравилось, как мы пробегали. Во время бега мы делали беговые упражнения, мы это в физре не делаем. Да и подход был хороший. С ней тренироваться просто-просто. Она говорит, мы делаем. Упражнения легкие. Аны сайын Азия оҕолоругар «Будущий чемпион» үөрэтэр бырайыак олоххо киириэҕэ. Бастакы апробацияны Дьокуускайга номнуо ааста, мантан саас Бангкокка ыытыахтара. Онтон дьэ «Будущий чемпион» бырайыак сүрүн сыалынан оҕо кыра эрдэҕиттэн инникитин спортивнай олоҕор көрсүөхтээх бары түгэҥҥэ бэлэм буолуохтаах. Проект «Будущие чемпионы» – это проект Союза выпускников Игр Дети Азии. Сегодня состоялась его премьера, скажем так, он сейчас идет в тестовом режиме. Это проект, направленный опять-таки на психологическую подготовку юных спортсменов. В первом блоке рассказывается именно об, скажем так, моментах, которые связаны с какими-то курьезами, да, то есть неправильное решение, несправедливое решение судей, как на это реагировать, как настраивать себя, как справляться с теми или иными бытовыми какими-то моментами, как вести себя и к чему себя готовить при попадании в национальную сборную, при переходе из детского спорта во взрослый спорт. И эта программа разработана самими выпускниками, чемпионами мира, олимпийскими чемпионами, которые прошли через это. И, как по их признанию, которым об этом не рассказывал никто. То есть это те моменты, которые, ну, необходимо затрагивать, и детей надо готовить, потому что многие ребята, ну, грубо говоря, ломаются и на таких этапах. Вот, и все-таки объяснить детям, что не победу делает не только физическая подготовленность спортсмена, но в том числе и психологическая. Второе направление – это вопрос, касающийся журналистики, именно поведения спортсмена в общении со средствами массовой информации, как реагировать на те или иные вопросы, что нужно спортсмену делать в обязательном порядке, как отвечать на неудобные вопросы. То есть здесь в большей степени объясняется ребятам, в том числе, что нельзя игнорировать общение с журналистами, нельзя, как правильно вести себя с журналистами. Я, на самом деле, сейчас первый раз только провожу такую лекцию. Естественно, так как у меня родственники довольно знаменитые с точки зрения спорта и журналистики как таковой, Дмитрий Губерниев, да, мой папа, Ольга Богословская, моя мама, человек, который, собственно, серебряный призер Олимпийских игр, чемпионка мира, она же сейчас комментирует шорт-трек, легкую атлетику. И, естественно, в этой всей палитре, в этой атмосфере я и рос с самого детства. И, конечно, они мне, собственно, и рассказывали о том, как нужно правильно, что вот это делать. То есть я там, на Матч ТВ смотрел, как они работают, видел этот опыт, перенимал их все время. И определенные концепты видео из YouTube или там из ТикТока, откуда, какие-то некомфортные моменты со спортсменом, когда журналист нестандартный вопрос задает, как себя ведет спортсмен в этот момент. Это те самые примеры на практике, которые я показывал детям. Наадалаах тыллары эппиттэрэ. Онно мин вообще сөбүлээтим аҕай. Жизненный опыт бастакынан, иккиһинэн үчүгэй баҕайы мероприятие. Бу кэмҥэ сөп түбэһиннэрэн Азия оҕолоро оонньуу выпускниктарын көрсүһүүтүн ыыттылар. Маннык хабааннаах тэрээһин аан маҥнайгытын буолла. Спортивнай күрэхтэһии араас сыллааҕы чемпионнара, призердара кыттыыны ыллылар. Оонньуу көмүс мэтээлин хаһаайыттарыгар Владимир Максимов Азия оҕолорун чемпионнарыгар анаммыт анал бэлиэни туттарда. 2000 сыл бүтэһигэр комитет бу араас сылларга оонньууга кыттыбыт оҕолору түмэн уопсай тэрилтэ диэххэ дуу, түмсүү оҥоруохха диэн былааннаабыппыт. Ол кини сыала-соруга диэн кыттыбыт оҕолор бэйэлэрэ эттэринэн-хааннарынан оонньуу хайдах барбытын билэр буоланнар оҕолору кытта көрсөн Оонньууга кыттаары сылдьар оҕолору кытта көрсөн кэпсэтэллэрин гына уонна тэрийэр комитеты, бу биһигини именно международный комитеты кытта үлэлээннэр оонньууну ыытарга хайдах тупсарыахха эбий диэн Союз выпускников диэн тэрийбиппит. Ответственность, скажу честно, большая, потому что такой момент, да, моя задача мотивировать, моя задача поддерживать, помогать и популяризировать это все. И это такая большая ответственность и большая честь, и мне очень приятно, что меня приглашают, что не забывают и готовы делиться своим опытом, мотивацией для как раз будущего поколения. Да, как раз вот это открытие очень такое масштабное, тоже сейчас с Владимиром Владимировичем вспоминали, насколько тогда были эмоции, зашкаливали. Конечно, очень хочется очутиться снова в этой атмосфере, вот это прочувствовать, потому что такое, как на открытии Дети Азии, открытие, закрытие Олимпийских игр, нигде больше не встретишь и не прочувствуешь изнутри, насколько это такая большая честь находиться на этом стадионе. Вот, поэтому очень жду этого момента и очень хочу снова сюда вернуться. 1996 сыллаахха ыытыллыбыт Азия оҕолорун бастакы оонньуутун биир дьоруойунан Леонид Спиридонов буолар. Кини көҥүл тустууга кыһыл көмүс мэтээли түөһүгэр кэппитэ. Ол эбэтэр Дьокуускайтан Азия оҕолоро оонньууларын түһүлгэтиттэн кини улахан спортивнай карьерата саҕаламмыта. Онтон бүгүн Леонид Николаевич физическая культура уонна спорт министра. Бүгүн биһиги киниэхэ ыалдьыттыыбыт. Леонид Николаевич 1996 сыллааҕы Азия оҕолоро оонньууларын саныахха эн маннаттан бастакы улахан түһүлгэҕэр кыайыыны ситиспитиҥ. Дьэ санаа хайдах күрэхтэһии ааспытай, кимниин киирсибиккиний, уонна финальный хапсыһыгын. Оттон 96 сыллаахха бары билэргит курдук бастакы бу аан дойдутааҕы оҕолор күрэхтэһиилэрэ буолбута. Биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев бу күрэхтэһиини саҕалыахха диэн тэрийэн ыыппыта сүрдээх үчүгэй. Ол саҕанааҕы оттон улахан биир Сахабыт сиригэр да буоллун, Россияҕа да буоллун биир улахан быһаарыы буоллаҕа дии, улахан быһаарыы. Билиҥҥи санаан көрдөххүнэ, онно биһиги куораппыт олус боростуой спортивный объектарбыт даҕаны мировой стандартка эппиэттээбэттэр. Ол да буоллар күүстээх анааннан онно бу биһиги саха оҕолоро атын омук оҕолортон туохтатына суох Хуохтар диэн көрдөрөөрү Михаил Ефимович бу күрэхтэһии тэрийбит диэтих баарабын. Ол иһин бастан туран онно улус үрдээҕин махтанабын. Ол кэмнээҕи үлэлээбит дьоннорго. Бу күрэхтэһиини тэрийбит дьоннорго тоҕо этэр мин бэйэм оттон дэриэбинэ оҕото бу 96 сыллааҕы 15 саастаах оҕо киирэммин манна куоракка Саха эрин сборнайа киирэммин күрэхтэсүүбүт дээн үөрэбин диэн этиэхпин баҕарабын. Бу күрэхтэһиигэ оттон омук дойдуттан наһаа элбэх оһохторо кыдан баран омук дойдулар кэлбиттэрэ. Биһи бастакыбытын бу омук оҕолорун көрөммүт, кинилэри тэҥҥэ күрэхтэһэммит бастакы международный опыт ыллахпыт диэн буолар. Онуттан тэрээһин Олимпиада курдук буолбута. Олох парадтаах, стадиоҥҥа открытиелаах, марбытыгар экипировка биэрэн, сүрдээх үчүгэй үөрүүлээх таһымнаахтык ааспыта диэтиэхпин баара. Ол иһин буоллаҕына биһиги оҕолор ол күрэхтэһиигэ кыттыбыт оҕолор бары өйбүтүгэр, санаабытыгар билиҥҥэ дылы илдьэ сылдьабыт диэн этиэхпин баара. Оттон мин тустууга иккис нүөмэринэн хамаанда киирбитим хахай эрэ икки хамаанданы туруорар торуккаттан ол мастыгы оонньууттан хаҕалаан икки хамаанда турар онно мин иккис хамаанда киирбитим миэхэ бастакы нүөмэринэн Дмитрий Михайлов этэ киниттэн аан дойду оҕолорго чемпиона мен була иккис нүөмэринэн киирбитим оннуттан бу күрэхтэһиигэ кинини кыайаммытын финалга тахсыбытым финалга буоллаҕына Бурятияттан ол тахсыбыта ол оҕоттон кыайан бараммын бу Азия оҕолорун чемпиона буолбутум Олимпиада курдук тэрээһиннээхтик ыытыллыбыта үрдээҕин киһини долгутар этэ дьон барытаттан үөрэ сылдьар этэ күрэхтэһии кэмигэр дьон сүрдээҕин көтөҕүллэн бу оҕолорбутугар ыалдьабыт диэн кэлэн көрбүттэрэ мин дьонум сэргиэм аймахтарым эмиэ киирэннэр бары күрэхтэһиини көрбүттэрэ онон ити улахан күрэхтэһиини кыайдым диэн анаан үөрбүтүм аҕай диэн этиэхпин баҕарабын биһиги бу күрэхтэһиини кыайан бараннартан элбэх оҕо бу биһиги улахан күрэх спортсмен буолуохпутун сөп эбит, биһиги олимпиадаҕа тиийиэхпит эбит диэн санааҕа кэллэхтэрэ. Мин холобура эмиэ онно бастаан бараммын олимпиадаҕа хайаан да тиийиэхпин наада эбит, олимпиадаҕа тиийэммин кыттыам диэммин оттон баҕа санаа онно үөскээбитэ диэн этиэхпин баҕарабын. Күрэхтэһии ханна ыытыллыбытай, оннуттан уопсай төһө элбэх тустуук баар этэй? Хас ыйааһын? Оттон ыйааһыммыт билигин өйдүүрбүнэн уонча ыйааһын. Билигин өйдөөбөппүн хас ыйааһын уонча. Браво уларыйа турар ыйааһыннар. Уонна оттон командабыт сүрдээх күүстээх этэ. Эппитим курдук дии Россия призердара элбэхтэр этэ дии. Олор бары кыттыбыттара. Ол иһин отбор эмиэ күүстээх буолбута бу Сахабыт сиригэр бэйэбит испитигэр эмиэ күрэхтэһиилэр сбордар ааспыттара. Ол иһин команда сүрдээх күүстээх этэ ол саҕана оҕолорго. Оннуттан күрэхтэһиибит бу дворец спорта 50 лет победы буолбута. Онно саҥардыы тутуллубут этэ. Саҥа тутуллубут объекка ол саҕана ол сүрдээх улахан курдук этэ. Улахан дворец тутуллубут диэн онно киирэн баран долгуйаатына ай буолбут улахан бай дворец эбит дии. Оттон билигин бу биһиги триумфпутун дохсуммутун кытта тэҥнээх хатты кыралар булай. Онно буолан күрэхтэһэммит оттон сүрдээх үчүгэй таһымнаахтык ааспыта. Билигин мэдээлбит эргирбит. Ол кылыма билигин да үчүгэй состояние. Түмэлгэ Азия оҕолорун түмэллэригэр туттарбытым. Мин оннуттан Дети Азиялар выпускниктарыгар киирэбин. Онно эмиэ Азия чемпиона буолбуппун эмиэ биэрбитим, азиатскай оонньууларга эмиэ миэстэлэспиппин эмиэ биэрбитим. Оҕолор көрдүннэр, оннуттан ол бу көрөннөр эмиэ холобур буоллун диэн инник санаанан биэрдэхпит. Медаль туттарыыта күрэхтэһии аайы курдук маннык награждение ол гынан баран кэнники ити хамаанданан туохха бие туттарбыттара. Кубоктары туттартаабыттара стадиоҥҥа. Ол ону өйдөөн хаалбытым. Ол онно тахсаммын кубок ылбытым онно өйдөөн хаалбытым. Тустууга дуу хайдах дуу били команданан хайааһыҥҥа туспа кубок биэртэлээбиттэр. Ол онно мин эмиэ тахсыбытым. Ол иһин ол түгэни өйдүүбүн үчүгэйдик. Онно Михаил Николаевич А, ол кэнниттэн били уопсай түһүү буолбута. Ол оннуттан эмиэ Михаил Ефимович кытта хацка түһээн буолбута. Потом мен кубок как раз көтөҕөм хааман иһэбин онно чугаһыы турабын. Ол хаартыскаҕа дии. Ол ол иһин ол хааска историческай хаартыска буолла. Оннуттан Георгий Русланович Балакшиммыт баар, мин быраатым баар, биир дойдулаахтарым бааллар. Ол ити историческай хаартыска. Онуттан бу будущий чемпион диэн бырайыак туһунан эмиэ ыйытыахпын баҕарабын. Онно манна улахан болҕомтону уйулҕа өттүгэр уураллар эбит. Психологтар үлэлэрэ тиийбэт буолуон сөп, тренер ситэ болҕомтоҕо уурбатах буолуон сөп. Бу эһиэхэ хайдах атайбат түөр? Эһи кырадаххытына. То биһи өттүбүтүгэр биһиэхэ психологпыт, барааспыт, аҕабыт, ийэбит барыта тренер был. Биир киһи. Биир киһи барытын солбуйар этэ, ол иһин оттуган эмиэ ыарахаттардаах. Биһиги элбэх оттон эмиэ ыараханы көрсүбүппүт, эмиэ билиннэбит буоллаайы. Оҕо эрдэххинэ психологияны өссө сайда илик. Биирдэ хоттордоххуна туох диэххэ барыта бүттэ диэбит курдук аныгын хомойон хаалаҕын кыайдаххына аны аһара барытын кыайыах курдук ананаҕын игин арый эмоциональнай былаан дьоҕо сылдьаҥын дии ол иһин бу маннык билигин бу үөрэтии олимпийскай чемпионнар бэйэлэринэн кэлэн кэпсииллэрэ или улахан ситиилээх спортсменнар да буолун кэлэн кэпсииллэрэ оҕолорго хайыыр буоллаай кинилэргэ бу барьердары ааһалларыгар чэпчэки буолар диэн этиэх бааран тоҕо өтөртө мин бэйэм да тиибинэн холобура миэхэ эми инник киһи элбэҕи кэпсээбитэ буоллар туһалаах буолуо буолла дии холобура хоттордун холобура хаста да хотторон баран биирдэ кыайдахына биир официальный көрүктүүнү кыайдын даҕаны үйэлэргэ хаалаан диэ курдук да холобура оннук түгэннэр эмиэ бааллар ону элбэхтэ хотторон дьоннор санаалара түһэн хаалар буолла элбэхтэ Хотторуу уонна кыайыы курутун баар. Олоххо да баар, спорка эрэ буолбатах. Ону хотторууну били үөрэх курдук ылыныаххын наада. Кыайыыны буоллаҕына өссө биир ступенька да курдук көрүөххүн наада. Оччоҕуна баран иһэҕин диэн. Тоҕо этэр оҕо сылдьан элбэх спортсменнар эмиэ ити хотторон эппитим курдук хотторон туорааллар. Хомойоннор кыайыы оһохпун диэн туораан хаалаллар. Эбэтэр буллаҕына кыайдахтарына, сорохтор буллаҕына били Тоҕо диэххэ нууччалыы эттэххэ сознавайся гынан хааллар да били барытын билинэн кэбиһэллэр уонна хитэри дьартаммат буолаалан хаалаллар хайыллар оннук маннык ыарахаттары эмиэ көрсүөхтэрин сөп ол иһин ити өттүтүгэр маннык олимпийскай чемпионнар оннук психология өттүгэр кэпсииллэр эмиэ үрдээх үчүгэй ону таһынан онтон тугу эмиэ кэпсииллэр ордук буллаҕа дии холобура тренировочнай процессы кэпсииллэрэ атын спортсменнары кытта хайдах кэпсэтэргэ кинилэри кытта доҕордоһорго атын улахан күрэхтэһиилэргэ хайдах бэлэмнэнэргэ онно тайааһын түһэриитэ да буоллун холобура да ол иһин сыалы-соругу хайдах туруорары кэпсииллэригин ити барыта аамай туһалаах оҕолорго этэргэ дылы спорт диэн бэйэтэ үөрэх уонна олох бол ити олоҕу хайдах барытын олорорго уонна ситиһэргэ кэпсииллэрэ. Хаамай сөптөөх быһаарыы уонна инник үөрэх баар буолуон наада. Эн оҕолору кытары бу эдэр тустууктар кытары көрсөҕүн. Олорча саамай эн сүбэлиир сүбэҥ диэн тугуй? То бастатан туран мин туох баар диибин спорка уонна ситиилээх буоларга, то спорка эрэ олоххо ситиилээх буоларга бастатан туран киһи бэйэтин кыайыахтаах диибин. То спорт өттүнэн этэр булахына бастатан туран бэйэҥ кыайаргар дьарыкка кэлиэххин наада. Ыарахан ол эмиэ барыстардык эттэххэ оҕо сарсыарда турар, үөрэнэ барар, кэлэр, онтон дьарыкка тиийиэн наада, эмиэ һылайар, үлэлиэн наада, хайыан наада. Ону бэйэтин кыайынан бу дьарыкка кэлээһинэ уже кыайыы буолар. Дьарыкка ол тэбээни кыайыы, дьарыкка кэлии бу дисциплинаны тутуһуу, режими тутуһуу бу эмиэ сүрдээх күн аайы күн аайы оҥоруоххун наада үлэ. Бу ынырык улахан үлэ. Бу үлэни барытын кыайарга бэйэҕин кыайыаххын наада. Инньэ диэн барыларыгар этэбин. Эп тоҕо этэр онтон сүрдээх улахан тутулуктаах. Холо биирдэ дьарыктанаан биирдэ утуйаҕын иккискэр кэлбэккин, үһүскэр кэлэҕин буоллаҕына кими да кыайбаккын, ону тоҕо ситиһии суох. Олоххо эмиэ оннук эбит. Бу билигин олорон толкуйдуубун. Олору билигин бу үлэбэр күн аайы күн аайы кэлэн үлэлиибин. Дьарык курдук. Дьарыкка кэлэр курдук. Эбии хороҕор кэлиэххин баҕарбаккын да буолар кэлэҕин, күн аайы онно үлэлиигин, бэйэҕин кыайыаххын Спорт көмөтө онно сытар, киһи ону өйдүөхтээх. Иккиһинэн буоллаҕына, эн бэйэҕин кыайбыт киһи залга кэлбитин арай эбии утары эбии залга бэйэтин кыайбыт киһи турар буолар. Ол киһини кыайыахтаах. Ол ону кыайаргар эйиэхэ мастерство наада. Мастерствоны ким биэрэр диибин? Тренер биэрэр. Тренер биэрэр, ол ата эн тренергытын хайаан да истиэхтээххит. Оннуттан үсүһүнэн тугу барытын баҕа санааҕынан до конца оҥоруоххун наада диэн. Бүтэһиккэ дылы оҥоруохтааххын. Холобура элбэхтэ хоттор даҕаны, но биирдэ кыайыахтааххын, уонна ситиһиэхтээххин. Сорохтор элбэхтэ кыайыллан кыайыҥ уонна бүтэһигэр самое главное да гына хотторон хаалар. Да? Ол иһин самое главное бу олоххо олоххо да буолун, спорка да буолун ситиһиэхтээххин, туруоруммут сыалгын.